Roque, and Our Lady of Lourdes, dulot ni Mrs. Maria Cortez and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Cherry M. Dedasi and family. Thanksgiving Mass, dulot ni Mr. and Mrs. Gloria Ulieta and family. And Thanksgiving Mass, dulot ni Mrs. Edna Buela and family. Thanksgiving Mass in honor of Divine Mercy and Our Lady of Mercy, dulot ni Mr. and Mrs. Eugenio Payadi and family. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Cristina, kalag ni Salvador, asin kalag ni Nelia, dulot ni Mrs. Rosario Salientes. Para man sa kapahingaluan kang kalag ni Domingo Jr., and para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mr. and Mrs. Hope Tordilla and family. Thanksgiving and petition Mass in honor of our Sacred Heart in the Assumption of the Blessed Virgin Mary, dulot ni Alden and Maria Teresa Bunot. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Angelina, dulot kan Padilla family. Sa kalag ni Jose, sa kalag ni Angelina, dulot kan Gapos family. Sa kalag ni Jose, dulot kan Padilla family. Siring man para sa kapangaluan kang kalag ni Jessie, kalag ni Margarito, kalag ni Marcelo, dulot ni Mrs. Fallon Lee. Para sa kapangaluan kang kalag ni Fernando, asin kalag ni Russell Francis, dulot ni Mrs. Ia Bass and family. Sa kalag ni Ricardo, kalag ni Marjorie, kalag ni Rebecca, asin kalag ni Marivic, dulot ni Maritesea and family. Para man sa kalag ni Victoriana, asin kalag ni Romeo, asin para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Mrs. Salvacion Francisco and family. Sa kalag ni Salvador, asin kalag ni Gorgonio, asin kalag ni Florinio, dulot ni Mrs. Julia Dulce and family. Para sa kalag ni Eleuterio asin Felicitas, dulot ni Norma Julia. Thanksgiving and petition Mass, dulot manggiraray ni Mrs. Julia Norma and family. Ngunya na ikaduang pulong Domingo, kanordinaryong panahon, inutob ni Kristo ang misyon asin kaligtasan para sa gabos. Minawot niya na ang gabos madara sa kahadean kan langit. Ang tema kan liturhiya niya tuunyan na Domingo, iyo na ang gabos inaapudan na magbaklay sa dalan ng kaligtasan. Ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, nagabos kita magkaburunyog sa paghinguwa na makamtan ang grasya ni kaligtasan. Matindog po ang gabos sa pagpuon ka Santa Misa. Samba sing maguma
sa sin magdiripon, banal na banwaan ninyo. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Ang mga akibong namumutan, na naglalakbay sa gilawan, sinubuhay na rin sa sikuran, pasisa sa iyang kaharian. Tago sa sin magtiripon, banal na banwaan ninyo. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Magaw kita sa pagbutyag, ang tiyaya ni pagtulog. Malamigong ang margarita, magkaligtasan mga dukha. Tago sa sin magdiripon, banal na banwaan ninyo. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Mag-awit asin magpasalamat, magsamba asin magumaw sa Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Yesu Kristong kaguranan pagkamuot kan Diyos asinan pakisumaro, kan Espiritu Santo, mapasaindo po gabi. Asin sa imong espiritu. Diyos marahay na aga po sa indo kabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Ang sa tuya pong mga babasahon mo niya, nagpapagirumdom sa tuya kan Diyos nun na pagkaherak, na ang pagkaherak kan mahal na Diyos, boundless, mayong pinipili, dawa kiisay, itinataw. Asin mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamuhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa libo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako ipamigdi sa kagurangnan ng Diyos. Maherap malugot sa tuwan Diyos na makakamahan na pagkapatawadan sa itong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamukawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katulinungan, sa mga tao marahayan mo. Iuumaw mika, rinurot yaw mika, sinasambami
banal, kasanaan kagurangnan, kasanaan urog kalangka. Yesu Kristo kay ba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan kusama. Amen. Mamibig kita, Ikaw, Diyos, na nagandam para sa mga namumuot sa imo, kandain nahihiling na karahayan, pabulosan kaladman kan pagkamot mo sa samong mga puso, tanganing kaming namumuot sa imo sa gabos asin urog pa sa gabos, magkamit kan sa imong mga panuga na nangungurog sa gabos na pagmaud. Uli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag sa enot na babasahon na yaon ang pangangalukan kan Diyos para sa gabos na makisumaro sa gawi nin pagpapabanal. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isias. Siring ang sabi kan kagurangnan, utuba ang katanusan, gibuha ang kasuriputan, taharanina sa kong pagdigtas, maabot na. Asin ang sa kong kasuriputan, ihahayag na. Ang mga dayuhan na nakikisumaro sa kagurangnan, tanganing maglagkod sa iya, tanganing mamuot sa ngaran kan kagurangnan, asin magisyang surugoon. Ang gabos na naguutob kang sabat, na mayong paglapastangan, asin nagdadanay sa sakong tipan, dadarahon ko sinda sa bukid kong banal, asin papaugmahon ko sa harong nin pamibi. Ang sa indang mga tinutong na atang, asin mga sakrifisyo, maaako ko sa sakong altar. Ang sakong harong aapudo na harong nin pamibi kan gabos na banwaan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, O Diyos, pag-umawan ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Kaugayan kita kan Diyos, asin bendisyonan. Paliwanagon niya sa tuan sa iyang lalawgon, na maaraman sa bilog na daga, ang sa imong dalan, sa gabos na nasyon, ang sa imong pagligtas. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Magugma asin magkurahaw ang mga katawohan, tahinuhukuman mo ang kinaban sa kasuriputan. Hinuhukuman mo ang mga banwaan sa katanusan, asin ang katawohan sa daga inaantabayan. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Magpasalamat sa imo ang mga banwaan, O Diyos. Magpasalamat sa imo ang gabos na banwaan. Bindisyonan kita kan Diyos, matakot sa iya ang gabos na puro kan daga. O Diyos, pag-umawon ka kan gabos na banwaan. Si San Pablo naglingkod para sa gabos. Siya mga nagrukyaw kan marhay na bareta sa mga pagano. Hinanyugon niya to ang pagbasa ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, nguyan nagtataram ako sa indo na mga hintil. Sa sukol na ako apostol sa mga hintil, iginagalang ko ang sa kong paglingkod, tibaan lamang mapainom ko ang sa kong lahi, asinsiring maliligtas ang iba sa sainda. Takon ang pagpalaya sa inda, makipag-ulian, kan kinaban, ano daw ang pag-ako sa sainda. Kung bakong buhay, hali sa mga gadan,
Tadai mabababawi ang mga biyaya asin pangapudan kan Dios. Tasiring nakamuka ito nagsuwail sa Dios, alagad ngunyan nahihirakan huli sa saindang kasuwalian. Siring man, sindangon nyan nagsuwail sa pagkaherak na makamtanindo. Tanganing sindaman, ngunyan mahirakan. Linaom kan Diyos ang gabos na kasuwalian, tanganing ang gabos mahirakan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matinog pa ang gabo sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Naglalaom ako sa kagurangan, nagsasali sa iya tataramon. Alleluia, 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 Han kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagliklik si Jesus sa mga runanin Tiro, asin Sidon. Uya, sarong kananeya na nagluwas sa teritoryong ito, nagkukurahaw na ang sabi, kahiraki ako kagurangnan, aki ni David. Ang aki kong babae, makuring sinasaniban ni demonyo. Mayo siya sa iyang isinimbag. Nagdulok ang mga disipulos asin nakiulay sa iya na ang sabi, subulan siya ta nagkukurahaw sa hurihanta. Nagsimbag siya, day ako sinugo kundi sa mga nawawarang karnero kan harong ni Israel. Si babae nag-abot, nagsamba sa iya na ang sabi, kagurangnan, tabangi ako. Nagsimbag siya, bako magayon na kuahon ang tinapay kan mga aki asin idaklag sa mga ido. Nagsabi ang babae, opo, kagurangnan alagad ang mga ido. Nagkakakan man nin mga rakdag na nahuhulog hali sa lamesa kan sa indang mga amo. Dangan nagsimbag sa iya si Jesus, o babae, dakulaan sa imong pagtubod. Mangyari sa imo, susog sa buot mo. Asin na umayan, ang aki niyang babae, kan oras na ito. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Good morning po sa Indo. Good morning po, Father. Ang enot na babasahon na gikan po sa libro ni Propeta Isaías,
Asinan sa tuyang ikaduwang babasahon, sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma, asinan sa tuyang ebanghelyo sa ebanghelyo ni San Mateo. Gabos po ini, nag-iistorya, manunungod, kan daing pagpili kan mahal na Diyos, gabos, kaayon, gabos, pinapalaog kan mahal na Diyos. Mayong pinipili. Tano, sa enot na babasahon, sa libro ni Propeta Isaías, na nagpromesaan mahal na Diyos, na magibunin harong nin pamibi para sa gabos na banwaan. See? Mayong pinipili. So sa tuya man pong ikaduwang babasahon, si San Pablo, he was considered as the apostle to the Gentiles, sa mga pagano. Si San Pedro, siyaman po ang apostoles kan mga Hudiyo, na ang piniling banwaan kan mahal na Diyos, iyo po ang mga Hudiyo, Jews. Pero anong sabi ni San Pablo? Dawa ining mga pagano, ining mga hintil, kabali man sinda, asin sinda man maisasalbar. Ngunyan po, sa Ebanghelyo ni San Mateo, anong nangyari sa istorya? Si Jesus nakaduman sa lugar na pagano, sa Kainaan. Asin, may babae na nagrani kay Jesus, nagkukurahaw, kagurang nan, tabangi man ako. Aki ni David, taan sa kuyang aki, napupurisaw, ta sinaniban kan demonyo. Pagano? Ano ang sabi ni Jesus? Ako napadigdi para sa mga Jews, kaya baga sa lumang tipan, sa mga Hudeyo, para sa mga piniling banwaan kan mahal na Diyos. Pinag-test ni Jesus ang pagtubod kan babaeng ini. Dahil pa nga ni si Jesus nagtaram kang enot, pero ano pang sabi ni Jesus? Dahil bagay na ang pagkakan kan aki itao para sa mga ido. Ano pa ang simbag kan babaeng ini? Kagurang nan, daw ang ido nagkakakan manin rakdag sana. Daw rakdag sana. Na, nahiling nindo? Sarong pagano, nagrani kay Jesus, alagad, anong sa katapos-tapos ikan ebanghelyo, anong sabi ni Jesus? Mangyari sa imo, susog sa buot mo, asin na umayan ang aki niyang babae, kan oras na ito. See? Kaya, ang pagkaherak kan mahal na Diyos, para sa gabos. Bako sa nang sa piniling banwaan kan mahal na Diyos, kundi para man po sa gabos. Pero, paano niya to masasabi na ang pagkaherak nin mahal na Diyos para man sa gabos? Ano ang sa tuyang definisyon? Ini pong duwaman na nangungurog na tema kan sa tuyang ebanghelyo. Faith, pagtubod, and persistence. Pagtiyaga. Pagtubod, asin pagtiyaga. Pagtiyaga, sabi tabaga, pag may tiyaga, pagal. Dahil man po. Ikaw po da ang istorya, of course, siguro, mga nadangog naman nindo ini. May saro po da ang daraga, na ansayang pamibion na Lord, sana an makaagum sa sakuya inilang anom na standards na ini. Lord, sana an makaagum sa kuya ansayang pangajion. Enot, sana mayaman. Ikaduwa, Lord, sana may kotse, may auto. Ikatulo, Lord, sana man, Lord, macho. Sunod po, Lord, kung macho man, Lord, taon mo naman akong lalaking may pangarap sa buhay. As in, Lord, kung may pangarap man sa buhay, dapat, Lord, guwapo man. Sa edad na 18, iyan ang sa iyang pangadjion. As in, Lord, panghuri, dapat, Lord, lalaki. Sa anom na iyan. Pero,
Nag-agi na ang edad niyang 18 hanggang 25, naging ng 26 ang sa iyang edad. Aram po nindo kung ano na ang pangadjion kay ining babaeng ini. Lord, binawasan na si anom na standards. Lord, dawa bako ng mayaman. I-erase ko na yan, Lord. Dawa, may kotse na lang, macho, may pangarap sa buhay, guwapo, as in pinaka-importante, Lord, lalaki. 5 na sana ang sa iyang standard. Ang edad niya daan naging ng 30, mayo pa si lalaking ini sa iyang pangarap sa buhay. Lord, sa iya daang pangadjion, bawasan ko naman sa Lord, si standard ko. Dawa, bako ng mayaman, mayo ng kotse, basta macho, may pangarap sa buhay, guwapo, tapos lalaki. Pag haloy-haloy dahil niya nariparo, 40 years old na siya. Lord, bawasan ko naman sa Dawa, Lord, bako ng mayaman, ng kotse, bako ng macho. Basta may pangarap sa buhay. Guwapo, as in, lalaki. Nalingaw naman si Lord. 50 years old na ining babae. Lord, talaga Lord. Ini na ang pangadjion ko, Lord. Dawa, Lord, bako ng mayaman, tinanggal ko na. Dawa, Lord, ng kotse. Dawa, Lord, bako ng macho. Dawa, Lord, mayo ng pangarap sa buhay. Basta, Lord, guwapo, as in, lalaki. To the point na, mayo pa, 60 years old na. Tinanggal na. Tanggalon ko na, Lord, si 5. Dawa, bako ng mayaman, mayo ng kotse, bako ng macho, mayo ng pangarap sa buhay. Bako ng guwapo, basta, Lord, lalaki. Yan pa, 70 years old na mayo pa. Ining tawong ini. Ano na ang pangadjion niya? Lord, nalingawan mo na ka, Lord. Sabi niya Lord, mayo nalagod si standard. Sabi niya, dawa si Isay na sana. Mayo man pa akong pinapatamaan kung may daraga pa digdiya. Baka pigwa para hiling nindo. Pagpamibi, asin pagtiyaga. My dear friends, persistence. Sabi ni Walt Disney, kung nagdalan po kamo kay ito, sabi, all our dreams can come true if we have the courage to pursue them. May mga pangarap kita sa buhay, makukuha yan kung nagtsatsaga kita, may courage kita na makuha yan. Parehas sa Ebanghelyo, ining kananeyang babaeng ini, remember, pagan, mayong pagtubod kay Jesus, pero kan nahiling niya si Jesus, biglang nagkapagtubod. Ano ang sabi? Kagurangnan, aki ni David. See? Aki kan Diyos, kahuralang gawing Diyos. Tabangi man ako. Ansa ko yung aki, sinasaniban ng demonyo. Kaya ako nagtutubod ako sa mga demonyo. Hili nga daw katayid nindo. Dayman po. Ano aki ko? Sinasaniban ng demonyo. Pag agum, sinabihan naman talaga, iyo mananggad. Iniling si agum. Sinasaniban ng demonyo. Sabi ni Jesus, sige, huli kan sa iyong pagtubod lakaw. Anaki mo na umayan na. See? Dahil ko na mauumayan ang aki niya kung mayo siyang courage, mayo siyang persistence na magrani kay Jesus. Pinaparayo na nga niya siya kan mga apostoles, umali ka, rumayo ka. Pero nagkaigwa siyang pagtiyaga.
na magrani ki Jesus, courage na magrani ki Jesus, na maghagad nin tabang. Parehas man sa tuya. Daiman mauutoban sa tuya mga pamibion, kung daiman kita nagihiro, mayo mang kitang pagtiyaga. You will never reach your dreams without persistence. Sabi ni Winston Churchill, sabi niya, and I quote, "Success is walking from failure to failure with no loss of enthusiasm." Daiman ka mo mayaman, kung daiman ka mo nagtsatsaga. Daiman indo makukuhaan sa indong pangarap sa buhay, kung dai ka mo nagtsatsaga. Daw ang ani mayong talento, pero pag nagtsaga, nakukuha ang manggiraray an sa tuyang hinahagad sa buhay. Ikadua pong tema, ining pagtubod, faith. According to St. Thomas Aquinas, and I quote, "To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible." Kung nagwa kitang pagtubod sa mahal na Diyos, dawa, day kita eksplikaran kan mga bagay, manunungod sa mahal na Diyos, nagtutubod kita, na ikaw ang Diyos. Pero sa mga mayo man talagang pagtubod, na nagsasagin-sagin, dawa unong eksplanasyon, day mo yan mapapatubod. Tama yung aning pagtubod. Baganayin sa mag-agom, anong oras ka nag-uli? Apot kang babaeng agom. Alas 11. Sige lugod, alas 11:02. Alas 11:03. Tadawa, anong patubod mo sa agom mo? Dayan matubod, kung mayong pagtubod. Parehas man sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Kung may pagtubod kita, maanang explanation na kaipuhan, taninhulita, enot na enot, nagtutubod kita sa mahal na Diyos. Hapot kang akugom na babae, ano ta sige kang inom? Aral daw ka na sa nang inom ning migilito. Lumayas ka. Sabi man kang agom na lalaki, pagbigyan mo na ako na kugom. Tano? Pag nagiinom kay ako gom, naggagayon ka gom. Pag di ako nakainom, si dati ka sana. Maloya ang pagtubod. My dear friends, gabos kita may mga pamibion. Gabos kita may hinahagad sa mahal na Diyos. Gabos kita, sa buhay ta, may mga personal kitang pamibion sa mahal na Diyos. But remember this, if it delays, wait for it. It will surely come. It will not be late. The rash one has no integrity, but the just one, because of his faith, shall live. And God is bigger than your problems. Have faith because worry ends when faith begins. Gabos kita, may hinahagad sa mahal na Diyos. It might be late, but remember, it is never denied. Sa pagpamibi, sa paghagad, nintabang sa mahal na Diyos, dahil malingaw kang word na faith. F-A-I-T-H. Faith. Forward all issues to heaven. Itao ta sa mahal na Diyos ang sa tuyang mga pamibion sa iya. Remember the words of St. Thomas Aquinas, "To one who has faith, no explanation is necessary. To one without faith, no explanation is possible." Duwang nangungrog na tema sa satuyang mga binasa ngunyan mga tugang, tanganing makapagsabi kita na kita inaako kan pagkaherak kan mahal na Diyos. Enot, ang satuyang pagtiyaga. Pag may tiyaga, may linaga.
magtiyaga na magpamibi sa mahal na Diyos. Parehas kan babaeng kananeya sa satuyang ibanghelyo. As in, kung nagrarani kita sa mahal na Diyos, of course, dahil man mawara ang satuyang pagtubod sa mahal na Diyos. Amen. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, asin kay Hesus Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namon da Kiberen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, sa ikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Saro sa pagkamot, masarig kitang magdulok sa Ama na dai nagsasayuma sa anuman na pag-arang nagikan sa pusog na pagtubod sa lambang pag-arangpoan sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan sa bilog na kinaban, padagos na magin dalihigan kan pagkaherak, katuninongan asin pagkamuot sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, nin mga paratubod, malikayan niya to ang pagkabaranga huli sa pagkaungis asin sa salang paghukom sa kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga ina na nahahaadit, asin napupurisaw sa salod kan sa indang kaakian, dai makalingaw na magdulok kay Jesus sa paghagad tabang asin ranga. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghelang sa satong komunidad, maranga asin kamutan kan mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagkod paman sa indang langit no na eerokan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para man po sa satuyang mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos, pamibion kan satuyang pamilya, idulot man po niya to sa Santa Misang ini. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na makaman sa mong pailihan, asin kusog, kamaubutan mo na magkasararoan gabos na tao, gibuha kaming mapagmangno sa mga pangangaipokan kapwa, asin dainanggad kami magsikwal sa kisay man huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan, Eucharistia, asinan pagdulot.
Matindog po. Magpamibi ka mo, mga tugang, tanganingan sa ko, asin sa indong hatang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako akagurangnan ng samong mga atang nahuli kayan na haman ang mga mamuraway na ribayan, tanganing kami nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigo sa imo, tanang mag-ako. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama Diyos na mga kamana daing kasagkoran. Nakakagamiaw kami na sa daing sukol mong kamuruhayan, nagsanggawad ka sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos at ang ani itinagama mo ang bulong, sa samo man sa ng pagkamagagadanon, asin kun ano an ikinakapahamak kan mga nawara, iyo man an ilnigtas mo sa inda, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Kaya, an hukbonin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang musagkot pa man, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa indaan sa mong mga tingog, sa kaugmahan na nagkairiba na nagsasabi. Kamurawayan, o sana sa kahitaasan, paladanan minadiglig sa ngaran kan kagurangan, o sana sa kahitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burawo din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang naminibi kami. Pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak. Sindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaran niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, nagpasalamat, binaaki niya sintinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mga boss, asin magkakan ka ini. Taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa saindo. Siring man, pakapamanggi pagkuha niya maninkalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mga boss, asin mag-inom ka ini. Tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
pinapamareta niya mo, sagod na ikamagdatong. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kaguranan kan tinapay ning buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranan sa imo simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa, si Leon, asin kan sa mong Obispo, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong paghaharak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimiibig kami, tanganing kay na Santa Maria, Virhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagaygaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mo, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian nangangas po kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan, waharasan sa mga aldaw niya mo an katoninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay
natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan samong para ligtas na si Jesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo. Ang sakong katuninongan, itinataw ko sa Indo. Ari paghilingan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay pong mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kamo, nin katuninongan. Peace be with you. Ining pagsalaktan hawak asin dugo na sa Kristong kagurang na tama kadaralugod sa mga nag-aapan sa buhay na dayang kasagkoran. Maluhod po. Uyaan kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan manginapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, magkamagdago sa sakuyang harong, alagan magdaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po. Ako kagurangnan an sa mong mga atang, nahuli ka ayan naahaman ang mga mamuraway, nariribayan. Tanganing kaming nagdudulot kan mga tinao mo, magkanigo sa imo man sana mag-ako, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Anunsyo po, sa August 12 to 21 po, magkakaigwa na po kita ning novena ki Divino Rostro. Matukaw mo na po. Sa medyo 100 man lang ining announcement. 12 to 21 po. August 12 to 21, novena ki Divino Rostro. August 21 to 29, novena man po sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. As in, sa August 29 po, alas 12 nin Udto, Sabado po iyan, magkakaigo po kita ning Maritime and Fluvial Procession. August 29. As in, salamat man po sa mga tao na ini, Nesita Baguio, Tita Pilyogo, Rebecca Baguio, asin po, Tessie de la Peña. Maray pa palandig di sa paulbo, ang Bagyo pigpapasalamatan. Salamat po sa Indo. Asin si man po, si mapa-schedule man po nin pagsungko ni na kada harong, mag-coordinate na lang po tabi sa opisina. Asin sa satuyang man pong mga ministers sa misang ini, ang mga sakristan, ang mga lay ministers, ang lector, commentator, siring man sa tuyang choir, asin sa satuyang Girl Scout of the Philippines ay ang collector. Asin sa inyong po, gabos. Nayaon digdi. Salamat po sa inyong presensya. Uya po ang mga schedule kan pagsungko kan sa tuyang mahal na ina sa mga kapilya po. Nuestra Señora de Peña Francia Institute, August 18 to 19. An oras po kan pagsabat, alas 8 nin pagkaaga. An Santa Misa, alas 9. Asin an oras nin paghatod, alas 2 ning hapon. Ang sunod po yung ang sa St. Joseph Chapel, kan Lost Paradise, August 19 to 20, alas 2 ning hapon ang pagsabat, asin ang Santa Misa, alas 3 ning pagkahapon, asin ihahatod naman po pag alas 2 ning pagkahapon. Sa Our Lady of Fatima, Binanuanan Grande, August 20 and 21, ang oras po kan pagsabat, alas 2 ning hapon, asin alas 3 ang Santa Misa. Ang oras po kan paghatod, alas 2 nin hapon. Sa mga masunod po na schedule sa mga chapel, mahiling po nindo ang schedule sa bulletin board kan sa tuyang parokya. Asin uya man po, pinapasalamatan ang nag-atang ka nakaaging Domingo. August 9 to 2026. Violeta Payadi, Rodelita Manacub, Arden and Maria Teresa Bonot, Leonardo Moruda, Aida San Gabriel, Efren Cortez, Claire Burse, Gaspar Pilyogo, Flora Celebante, Elizabeth Mendoza, Lori Cortez, Nesita Baguio, Juliana Porteso, Maria Cortez, Marilo Malate, Tess de la Peña, Roberto Valli, Marites Sia, Salvacion Manacub, Ande Rodriguez, Emilda Baguio, Lolita Onagles, Hiner Alemania, Melody Verano, Nelson De Leon, Mary Susan Ulieta, Leonela Reyeg, Felicidad Lee, Lordeliza David, Rebecca Baguio, Victoria Camo, Raquel Bas, Dori Mendoza, Mary Ann Monreal, Roselet Agapay, Augusto Piñaridondo, Salvacion Panibe, Emily Rodriguez, Salvi Contreras, Gemalyn Salva,
Marites Simbahon, Evelyn Abalayan, Rosalie Villascas, Leonila Javier, Onesto de la Torre Jr., Marlene Lianza, Lau Ponce, Mary Jean Lita, Lodelita Salaw, Maria Jean Harokhok, Marlene Sales, Ferilyn Librero, Carmen Alburo, Marites Pana, Antonio Abalayan Jr., Nena Malate, Noel Celeste, Maria de la Torre Sadia, Josie Gavino, Victoria Asuncion, Edian Parpan, Napoleon Andal, Romeo Manalo, Denver San Juan, Salve Bitbit, Menchi Arga, Asin Salvacion, Brunsal. Liwat po, salamat sa indang mga atang. Diyos maray naga mangyarit. Kung may nagse-celebrate pong birthday or wedding anniversary, magdigdi na lang po sa inutan para sa special blessing. Birthday celebrant po para sa ngunya na aldaw. Wedding anniversary. Digdi po sa may birthday anniversary. Magkaputan po kamong kamot at tubangan sa kada saro. Garumasa na kamong ginakasal. Ang tabang niya to iyaon sa kagurangnan, nakagibukan langit asin daga. Kagurangnan, bindisyon ni asin pakapabanala ining sa imong mga surugoon na nagseselebrar kan anibersaryo kan pagkaminootan, asin kan sa idang kompleanyo. Sinda nagpapasalamat kan regalong buhay, regalo ng pagkamuot, regalo ng pamilya. Sangkuban mo sila kan sa imong presensya, irayo mo sa ano manahelang, tentasyon asin katibaadan, inihinahagad mo huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. You may kiss the bride. Matindog po. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bindisyonan ka mo kan Diyos na makakamahan. Anama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, lakaw ka mo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Sunday po sa Induga Boss. Happy Sunday po.